taleni ua Fagalio Fauao fau poi ma fauaunga Foa ina mai e loanganga Ilo unei anganga Ia mawalunga i olo vinga Ola utaula ngalea Ilo ua tua whawhetai whaea Tia ole tangata Tu maulona whaatauwa Ai whaafo ia tu ole vinga Ile atua e ole mana Ola ua fiona e au mai O te au anga tuai Paafetai Yesu I loa lofa mai Anganga pa ia uang mawhaiai Taleni wa whaafetai Tamai lo talia I na mai O te fia pese pese ai Mo vi inga ilo umatai O nisi fatuma o iai O ni fautua ma vai vai Fatala fatu le pa ia amle mamanu o le tanu sa mo la talata mai ma sa mo ma mawatu ia matua o I le lofa mareanga le lei o le atua le tama aore nei tu la fiafi sa mo wa mafata sia nei ma le tasi fo I alo o le tanu wa lawi lo I ana pespesenga o Tuavao Amituanai ia sa mo ma lau faafunga anga ia o le tamile nei ia o le atu ina atu I le nai tu ia Tuavao Amituanai ia wa fo I se mafuta mai I se upu mo I tātou re nei tula fiafi ia ona wha ngā solo le tātou pokalame e pei ona whaaturangaina. Ia te ana Amituanai ia o le tamile nei ia tu nātu lau sunga ia
mo se tala fo'i mai lau soifuanga ma le lalawhanga ia tusa fo'i ma lau whaatas mai le nei tula. Ma lau le soifua uso. Ano le soifua ma langi mai lau sungal whawhengainga. Ia, o te ngoi whatalo whatu le soifua. Ano Yesu ke viso le nei tula fiafi. I le paia ma le mamalu o Samoa o mai mua whaafonga mai so se tuli manu le nei ke lope. Ia o te o whalofa mwhaatalo whatu so paia o tatu i paola. Ia o lo wingoa o Ioane vo a Amituanai. O ke sau mai le nuu o whanga ke le salawhai. Ia ma le nuu leo salai lua o le tiko sau tapa. Ia o le awhioanga me maria o le pita fo iso kina. Ia ai o lo o au maua nei tonu i le meta ua palisi i nei a pia. Sio matu panua o mia sa roto ma le ngā. Ia, o nai o matua sa sosoani katoliko. Ia, o le ua leo ua tolu sefulu valu o tausaga ia e toʻalua se au fanau. Ia ua matetea ma le ua maliu le toʻatasi. Koe ko kasi la ia sia ua talii la e temi nei. Ia ua matetea ma le tinau tamaiti ia. Ia ai o le a fai o le a vile tonuia leifia maina e tusai ma le ta whaatoanoanga le nei tula fiafi lau sunga e whapeweinga e maise le kofo ne. Whai mawolu. Sio tātou whaavai lolo fo ile susu i sunga i whawhengainga tau ilangi. Lo whawhale tuku e so se tuli manu le nei kulope so se tovine. Ia o le kia moni mau atu ia o au ele i lau sunga le whawhengai. Ele i whapea no o whanau mai o tukutuku wa e mani nei tānen. Ai e sa fia e pese mai o la ikiki ai le i se mawhau lau sunga le whawhengai ka apea o te mawhau pese pe fia apea o masih sangat pesi. O naya u tama pesi o naya tama hari ino kaya o le yung haya tolu panabe bisi kisu pama anseku. Malo. O la umol mawatuna. Te fia alai fatu pa alai tamari ia o le musika. O te fia vonga le faile pese ma fai le saka le fiafi se i tulou le fiafi. Ma mea fa pena. Ai tupu ai o lo langa o e mai tau mai lau sunga fa pena inga le no mo mawatu o matua sa pesosoani le ekalesia katoliku. Ai na ua tupu ai le o langa ma ia papupu o tia whapea. E na ua o tulou le whaafonganga. E na ua o maua Yesu e avea maali ma whao le lo kolanga. A tonu o lo mai mo mai nisi. Pai atu ale pa ia ma le mamalu sa mo whaafonga mai mo mai. E nane lau a tonu mai mo mai nisi wa mai. Oi wala kama pepe no ngare pai pina ai. Ya tonu le natura lava na tatou. Ai ola uia mo le mau ina ua o talia Yesu a vea mari ma whaao le lo ngolanga. Ai ia o le si mea alai mate whaatasi na mara si o tōlua. Ia si mawhine lea sa manofo ia.
whapena na malosi le ma o i le li'i ma tolanga uma whapena ia ai te ua alu ma maftanga ia o so fa ia fo ia le fili ia o te le e tulo lava le lo mutu mo le afi le whafonga ai moa mai o te le mai taua le anga o le o se me makaukia fo inga tupu na mea o le winga o na ina ua mavala ma le tinau se whanau tailo ai sesio tailo e le mai mo whaafonga mai pe ia au ia le ina tai pai lau tala walaki o le ma vala ma siu tōrua o lai ma te tonu o le whaalutanga moni o ka se tele o mawhauwhaunga na o mai na whewhina wai le leima le leanga tala tu saa mai e lau sunga le whianga inga ma le mai moka ma le mamanu o le o le winga la tala o ka se tele o le mentuku e la ngona le whaamawalalo e lumo le atua na matua ia fie le e Yesu lo loto malo na o ia ai mo no tu la ia mo o ese mai mama ftanga ma si fine da ia e wo uma nga kai o le winga la utala ko e keno maftanga fa pe tu ko me fa pe la sunga fa pe nga ma mai mo fa ko ale pa e telo me fa pe ia se tu lo da fia ia ua mari wai le tina o fa o lima ye tama pe po si fo le ainga e fa pe na ia ai ola mo ma watuna o kasianga le lei ma le matautia o le tua sa o le matua ia fi le tolo loto mai le na ia wa umila o fa mtalanga na sungol fa fe le se faina o le makanga mai ngale wala utale ni le ala ino o au ili atua le ia le amtanga mai le o ma o si o langa ma le ngang fa no ina ua mavala la ma si tolua e ka o pe fa pe na si tolua langa o umana ma fa i poi lu mo le tua talo fai ia o le winga la utala e le itala ina fu lan ma fa i poi o ma temne ia o ese mai misi o tali ida sa manofo o levon manofo lo ainga ai o le tausia ina la o si ona tila matua na mato fo ia longa aina wai e to lua la ua masio na uso ai no foi fapo Australia sio no uso matua le ai nga onga ia la le tine ni ya o tama uman fa na ua no matua tena le ma fo e tu si son tina e o le winga la utala na usu fa fenga ma o ese mai lo masio utali ya o tu o le fine ia e failo na loto tu langa fa pena ai na mau ese mai mo se o tali male matuai talo fai pale to loto la o ia le tele mau ma ko ana o mo faile ri le nei la lo la e yo sofa ia ile lo mi ia ma no fo ese ainga i ai panis i lo wa ma we ei ma se o tali ma abila onga ma tulanga fa pena ia ke ala ia wa regi me fai ia wa do fo i ma ngalu talo fai wa talo para bana mo se todo ia mo de ko pia mo de ko pinga ia na suma fa pena ole a ko bana de mo de to fingal benga wo ko ni de fa ave a se o ia o pa so ani pena io uso o fa fine o mele ai no so tari ole vana dia o foi ai de fande
Ke ia ua o se mea ua tutu i le anganga o le tua lo utu. Mai tau mai lau sunga pe ono whai atu na mātari e Yesu ma se utu ma si fina nen manofo ia ma wala. E ma te wala ala ia o sa wa u ngofo e whare u le tau se lotu kua. Ai ki era ia ua ia wha marosi mai se uso fo e ti akono ma se ona whatua i le kalesia le worship center i ni Samoa vai atu le e mai mo whafonga ia. Wha marosi mea le se uso ia. O le aso sawa matou o le lotu. Ia, o le aso sawa o le alu se lotu. Ai o le mea na le anu tupua. Tu le nganga o se me lo. Na uta oto o whapea o le ana o mea na awhai. Ia, o kangano amakanga tustusi pese ma. Ko e kau lolo fau ia o kama mako kua ia ko tamari ia wailonga le musika. Isiruki ma tolu mana ave ma le ma ansi. O kangano amai whaki tama ia o kangano tustusi pese. O la umole mau atu lai lau sunga le whawhena. O pese uma o la usiti mo le o ia nei. Ele o pese mai le anganga o le tua o te Manuia o la e whaafafonga le anganga o le li. E umana o te talo mo le anganga o le li. Kusan tau whaataitai vonga. Whapea e ai longa ai whaia kunga le ai o le mea mo ia. O te talo le anganga o le li o lo whea tama. Le tua tama le alo mana pa ia. Ia, e whapengia ia rau lima, whakare whaila talo a. Whapea e rumu au tama. Le tuol tama le alo mana pa ia. A mole tama ia. A whaia o le tāleni wa e poa i mua. Ia awina mai ni upu o te tusi aina i pese. E mau o runga i le vi inga o lau fio. Ai ia ina i se anganga. Molo mako i ora whapea. E umana tusi le pese tasi lau sunga le whawhenga inga e maringia o loi mata. E maringia o loi mata i le pese o uma. Ia ai o le kene uma le pese tasi. O koe whaftai vo i le atua. Ngare o kusana o kere kakano. Al pawara o kusana i le whaisa o kakano umi vo ngare whapeo se e se ia. Aro karmupu o kea. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Whaftai tama o mawhaia o na o lau fio. Amen. O le mau atu na i le amatanga mai ngā o le tustusi ngā o pisi. Talo whai. Ia ai, se atu ia lau sunga le whapea ngai ke o whamano ta. Le ai, o le porkalame na vai ia maro Samoa. Talo whai. O le porkalame la vai e wha au tu tonu la vai a te oi. O le e whawhitai e le maumore nei awa no wha auro. Ia, wa e whai i lai lau tā leni luna o le au penga. Ia, ta whai langi le sifa whonga o le tai au fau. Mo le ngata mo Samoa, ia ma Amerika au le lalo langi a toa. E maita wina pea le mātango fio whatunga. Ma le upu o lo mo moli mai te tonu au pese. Mana tua la tā vita i le taimi lea na le liwa le whatu tā vita wo o ti alona loto. Tosi lo e tā vita le tele o pese a. Na tusi mai te tonu i le o ti alona loto. Le o ti o le loto tā vita. Tato wa aile i pese ummal salamo se lau lima sifuru. O pese ummalava nei na hao i aile whanaunga Israelu le a inga ato Israelu. Wafo ele i loa tangata whaitau. Sa hao la tōre musika. Pei lava na hao i le atua pese. Ai sa whao ngā hina pe lava i le atua lo la tu tau mwhai. Lenai mau atu fo i lau sau noanga se usoa. E ese le... E ese wite lo oe, o e manu mā lo Yesu ia te oe. Amen.
ua e saulava I te tonu tusa pe te savali I le vanu le oti. Ai sa e le fefela se me leanga ona wa iai Yesu I lo loto. Ma ua uma foi ona whapa ia e Yesu lo loto. So se tangata lava ua whapa ia ina e Yesu le loto. E o mai la popo ngane, o le matua I whainga tā, o le whainga tā ia. Le mori mau lava Yesu le tuspa ia wha mai aru. E se le te moni e tasi le whatinga. E alu toi a mai lisi a wanga to a fitu. E toi whatinga mai. Ai a vea le nā taimi popo ngam whainga tā, e mau waile vi inga o le atua. I le loto tele, o le tangata wha atua tua. E tu tusa lava vaasa e alo ai, tu tusa le vaasa o alo ai. Sa whape nā fo ilo uolanga. Sa whape nā fo. Amen. Alu lava le mafutanga to ia le vai le ala. Sui le awala e alu I Samuelo. E alu fo ila, sui le awala le fine. Ai ti ngana le loto I le taimi. Ai na manu maa lope lava le atua I le taimi. O le fefe lava I le atua, ma le va ai alofa I le atua. Ia pe o le mafu anga lea. Ai ata whanongo longo la ia o pese le fe au momori alo au mai ai. Ia au lava ia la o whanongo longo e sa o te le la u ite le pese. E au mai mai te tonu o le loto o le tangata. O le tangata ua o I meia ta o mawhatianga. O le life sosoa ni ai le to o tele au loto mawhatia le iai nei. Pese nei. Le ala fo le vala au watu le pa ia mali mamalo le au whaafonga. Whanongo longo fo I pese a John Voa. Amituanai. Subscribe, ma like, ma share. E ai fo se tasi o loo iai nei popo ngam whangata. E a vea pese. E au ngā fo I lea ma vai malu. Ia te ila tau le nei vai tau. Ai o le pese lona lua la le la so o ma nei o ta tala noanga. Nera la amamori sa o mai la lona lua le pese. E pei o na tala no I ela usunga le temire nei. Ia le pese le o le ta I mana ia le tala. Samoa, usi lau whaafonga. I le mana ia o le tala. Ma le fe au mo moli mo tātou le netula. O se mai lau whaafonga. Jan voa, Amituanai, tali mana ia le tala. Ta I mana ia le tala. na oia o lo tātou ala I le matai. Tā I manaia o le tala. Tala e uinga ia Iesu le whaaola. O lana petalainga e whaatua o mai. Awawa na oia o lo tātou ala I le matai. Loku atu no pele a so muli muli ua o mai. Mana tua petalainga Yesu na oa o mai. O ia ole upu moni maleala I le ola. Ele sao atu se tasileta mape au noa ia. Tata longo atu pea mase fau I sau whaatatau.
Ule po ile matangi le itu e angi ai o pe au. Ele toi ai se Filifilia ile tunga mau. E o mai loa o leo titalaya uma o futau. Manuia o le tala Tala e uinga ya Yesu le whakaola O lana pe talainga e whaatua o mai Awawa na oia o lo tātou ala i le matai nei loa Yesu a vea mau whaaola O a inga uma mau o whautuanga o le alofa Awa ele o so uloto ua mafua ele tawalanga O musu mai le anga ngapa ia ilo une yanganga Manuia o le tala Tala e uinga ya Yesu le whaaola O lana pe talainga e whaatua o mai Awawa na oia o lo tātou ala i le matai Awawa na oia o lo tātou ala i le matai Ia talawhalawa Samuelo le mafuta mai le nei tūna a o mawhatasi nei ma John vo a Amituanai ia mai i Samuelo i se sifo ia e alala i le nuu o Palisi ia John ia o le nuu fure na sa o no foia wia wa o ngai sanele o Palisi ia pe o si nuu wale na ia faia manu i tua lalo vaia mar fai telefoni na nofo mai ia tātou mai mo tele sala fai ia ma lo faftai tele lava e sele mana i o le pese le futa mai atu nei ana taina au mai te tonu ia Ioannes fuma fai upe ono ma nei e tele au mai ino o le pese le taimi la leo le loto mawhatia le taimi le ua e whaina u whatuina i le pese le nei wao ngā tonu fo i la lea mo waso tina au ngā tonu fo i ta aso ne utala no i ai se whea mo moli la valo au mai e pese lea e au ngā peona e whetala peona e sau noa i ai e le taimi o i whaso songa le fili te ua whaina i o le tina a ia manu malo le alofa ma le anga le lei mai i le leanga Yo. Se tara no lai tete mala lau sunga le fesili lea. Ina ua e maua le tāleni wa wha ma oti mai e le atua le tāleni ma wha pa ia ia te oe le tāleni. O ang nisi wha moe moenga o lau sunga le li pese mo le luma nai i le wha laua i teleina o lau tāleni. Whaftai e lau sunga Reverend mo le whafsili ia mai mua whaafonga mai fo il pa ia o si o tātou atu no. Ia, o kasumanga ia lau fisili li pasta. Se, e vai atu lau sunga le whapena. E mai alona pu e lau kasu. O nanga lau wok takia. Luta sa atu lau fisili. Ai o tuki au mai fo ia o le studio asi tamari ia na ai o kita loi le sistem o ta no anga peale le ai o la italia tu la fisi wo uma na por kalame la u
lau malanga mo New Zealand. Malo lava. O le whaamoemoenga ina ua umana pu e lau kaseti mua lea i nei Samoa. Ana e lau whaamoemoe te malanga i New Zealand. Mo lau volume 2. Ei. Ma whaalau i loa tidi e le challenge. E le ngata la mo le whaalau i loa tidi le challenge. Ai, e peia o le aunga lea o te lau sumartengai. Ina inai ia nganga. Matala tuai le mafuanga o sia o fasitalen. E le fasitalen i atua. Ai o sia o fasitalen o maua mai le alofa ma le anga le lei o le tua. E awala mai le nganga ia. Ai ona la o Filifilia fo i saha o le whaamai. Tusa e saha u ni lona u le whaamoe la u tāpena tu moni usila masio o tali. Ai saulo mal whaasala lau. O le atapia o mapai ngā malanga. Talo fai so. Yo siau tari pupu atu nai lau sunga whakinga tu kai mal whaasala. E ese le mana ia o lau tāleni. O le winga la whamtalanga. E i ila mai te tonu. Ai surungia mai whafo leo au mainga o upu le au mai ai. Whaingo fie upolo e momoli mai ai. Ai sea, ona e whapena foi le momoli mai e tā vita ina ua ti ngā olona loto. E whapena foi le momoli mai e Solomono ina ua ti ngā foi lona loto. Whapena foi le momoli mai e toa tele lau tu spese tu spaia ina ua ti ngā o lato loto. Ai ua fi le tua. Ia maua e la tau le fi le mu. O le pui ngare nā le tua. O le mele mai tawina le tātalunanga se usa fo, ia, tātalanoa e pea. E ese lau talanoa i le ava ma le whaalualo le tina o lau whanau. E tusa pa o le ale mea o i le lo mafutanga. Ai, o le whaalualo ma le alofa, ona sa whapa iaina i luma o le atua. Io, le lua mafutanga. Ioane, o aso ma taimi whapene e i loa ai le alofa o le toa i lona loto. Lea la talon sia i ato o tele tangata Samoa ma tamā Samoa. La tau te maua le loto lea, i le sa ili le ali, o lo iai le wha mangalo, o lo iai le wha pale pale, e tamali i fo i le alofa. Ia, ai ona o leo langa iai ona lu i tau, ma pua ngam whaing tae whawhia ngai pēr mai tātou. O le whasiri mai fo nese o le au mafuta tātou. Ia, mo le pa ia mal mamaru le tunu futa mwhai na mafuta mai lei tū pāo ta mai tai. Ioe. Ia, o John. O le taimire nei, o lai 50% single, 50% marriage. Toi titi lama se lau pasene le free. Le mele iei. Ioe, fia, ia vanoa maua se taimi. O lai uia lava e John lava ma uma lava. Ia whawhelo atu fo ia lava nia painda, whawhtai le mafuta mai le tatou Port Kalame. Soli la le sua ia wa amata no mai tangata le tō nuu mai sa vai whanga. Ia wa amata no mai lau whanga i sa Port lato tampese. Ia pela le mana ira nā tātaluanga usore netu la fiafi. Ia tangia mai lava le tau singa wha maoni rau alofa i o mātua. E ata mai e foi le awa awina o lo tangata talavou. Tupu mai wha amelawe nei. Walo tala moi lau. E whewa i eim alai le wha mai lea. E whita moi ai tama foi leo sa sa e umu. E a wha ina i tangata. Io, e te i lava o toto ai fuare lima. Fasi tu lea, fasi lea. Ai o te vi ia wha afitai lea li. Uso, matua e alofa lava i lo loto e alofa i lo wali. Ai o whātunga nei. Wa e au mai e o le tala fie wa o ngā lea ma le to o tele o tamā. Ma te nā o Samoa le nei vai tau. O lou sao lea. O lou sao lea mo o le aso te nā. E sawa i rumo wa e le mā
Mai, mo tangata alofa. Wa le se ma, ia le se fai upu fai o lea mai, ai tau tala le mea moni. Ia o ngā fui mo se tamā mo se tina o loo ia te ila ua whaafi tau li whapenei. Ai wa e Filifilia whātu ngā misiluki. Wau ata il pese lea tai mana ia re nei tala. Ia matofu i tātou ia le te mire na pisai misiluki mas tamo whae tete. Io, tutu ngā ia fwoi lau. Wa e au mai le tala le taimi o le vevesi. Au e nofo li liu tonu lava le taimi ina ia mauai se sa o le tonga. Tue tala nola i titi mai lava uso le mata upu lea. Tue tala nola i titi ese le mānaia. Se whanongo longo pere ma malo le tanu o whātasi mai. Ia, o le vono o fie so atu le tūlanga leo wai whafisi tonu mai alang sunga le whawhenga inga. Ai mai seo le mai mua whafonga mai e le whaia maulunga seo tātou tunu. O le te peo na umo le mau pasta. Pese uma, e mai le anganga o le tua. Ai, o kangolona ia, ama ia whakia na i ta mali ia o tamamatu o le musika. E tofu lava le pese. E le ngata i le amai o le whaki. A o le winga. Mānei. Usa, amai a whaatasi le winga. O le whaki, ma le winga. No utangola ia tu iai le pese, I mean, le winga tonu lava o le pese. O tama ua mai lau sunga. Mānei. E peo la maari e lau sau no. O le kemia ngā lau kela i kiki lau kia o ngai primary school. Ai o lunga o pasifo mai. Ia sasa mai ia whaitete la ko. Ile anga o le tāla. Ia sasa mai ia le fio ngā tolumana. Tā i mānai. O kangoroa mai le whati a nei tamari ia. O kangoroa li liulo. O whapea. Pe singa la dia. Ale lau kango mo pole tua ile fe au. Ile winga. Ia manu malo ai se anga. Yo se ta pupu. Elena o pese foi la dia. Pese uma. E tofu e ona o mon mau tu le ina. E tofu ale e mai de fat. E mai winga de pese. E mo pole tua. Ia o se o mon mau fatau fa ana lau sunga to fe ngai. O mi tani tu nai lau fafsi. Ia o lai o whawhiroa i mai ia malo moni ma wha maoni. Ia whiroa i mai Helen alo lunga ono. Wha mai ia talofa John Voa Amituanai ma futa mai Tacoma Washingtone. Wa ilma mau ia malo lava. Ia whe mai fo i lava nia. So le se lava nia. So le winga lau saunoanga pasta ua toi titi lava uma ona saini pepa divorce. O le matau pulaina. Ia lava e te wala au mai a te au whafso ta i au Samoa. Ia malo, ia talofa, ia whaftai lava le mafuta mai. O le mana ia. Le telo au whatunga ia. O whatunga whaingo fia ona adapt e le tangata. Ona o whatunga o tātou masani ai. Ai masana whatunga le tai mana ia re tala. Ia sa o le lei lava Ia o mātou ia te le pasi o te mua. Ia a latu ale pasi fo lea luki lau sa sama lanu papa e fo e tusi lau moana. Ia tu sape tasi le spika e wha lava o fai pese Ia wal pa o vale ia o pese a tamana. Pese la ia re tā leni wa vala au inai o e lea tua. E teu lava i lea tua lana tā leni mai i lou loto. Teu lava i lea tua. Pau ala unga ruenga usolo te mai tau wina le tu singo au pese nei. E tusi le lei mare alofa so. Au pese ne tusi umare alofa malo usu sta i le ngangpa ia. I le au mai o au tu singa ma whātunga le ie. O whātunga nei e mau. E o whai upu nei. E au ngā fo le tangata o lo tau sa ili lona sa vali atu. Mo le li. E mau ai mafutanga ma le li. O le ase tūlanga o iaile sauwa ai le tamāmaritina ia ina yo mātua ma se o ainga.
ina ua vaai mai ua sui leo langa wa e iai, maua lau tāleni o le pese, ia, o le ase lato lango sua ia te oi le mata upo. Pastai mo le whapsili pasta. Wa maliliuna yo matua. Ia. Ole si manga o la utali na. Ko ka se lango na yo so na yo. Moni. O na yo uso mo fo. Mana yo u to fa fi. Ko kasi e ko ruo ko fa fi ngere ngi sa mo Talo fai. Ia. To ruo fo na yo uso. Ko kasi ala se o to. E na tele i talia Yesu ave malin fa ole lo no langa. O la tau ngau Maria langa la maku i ata le poku le fina ngalo ne le se kulo pa ale pa ia mauru mo Samuelo me se la sunga te nai ayo na yo uso to lua ma le se to fin ola ele ngaka ina o talia o Yesu ayo o maku i se lau pasenge le Pentecosto ia male Talo fai. anga alor ao pankara de fo ele tuatari ola ka de o que ele pepelo ele mai mo fa fonga de tumu a lau sunga fa fe ngainga nga o que matea ola foi mai mo mai ni se la tu que loa ele tulai nga ola si de fia mai le langi lo e mo le mau fu le nga ole tulta tanoanga le ole au te fa pe ole fia fi ole sa pati wa lotu ole sa pati wa le lotu ai taimi uma o ke fa ma wala lo no mo le taimi uma ola tala e lau sunga le fenga o ke re ko anga se lo taimi uma o ke fa mo wala lo no mo tamai iso se mea o le winga na o ai se lau pasengi le lango ana yo uso ma na yo utu le taleni le nai lau fasili lau sunga ke ngainga sa wa alo ia malo uso talo fai e ile taimi fo ile tātou te tama whai ia la vea i umma tātou tangata o tātou ainga. Whamaile o si o toa whinere no whi Australia, Ramota Hilton, whamai. Thanks for the beautiful song. Very polite and respectful person. God bless. So sorry about your loss. Your parents proud of you. You are champion. O sole. Vaile iai. O toa whinere wa. Wala le ma na yore en consumeni ya oi. A o mea tia ma tua i misi a toa ia upua. Ya, whamai ia o sole. Ia lu isa whamau sili. To anga ma ua malo sister le o talo whai. Whamai. To anga ma ua malo sister le na lua malo salio. Mo tangata uma malo. Le lalo langi ma naia. Ia whamai Paulo, ia vi ia le le taleni uso. Ia e sili are toa na te pūlealo na loto. Ale, ia, you are the best. Mana ia, God bless. Mana ia le tātanuranga. You know, tātou te ave umalava mā moe e whainu le vai. Ai pule lava le mā moe pe fia inu. I le vai. Amen. Ioi, o le mā moe lava inu, o le mā moe fore nā, e toi ma mao fore na ia savali le tuafa. Pe nā fore leo langa fore i tātou tangata, pe o seo tua fine.
Tama whai pe lava e au mai tono le tala lei. Ia mawasana mafutanga ma Yesu. O lai ngā lua i pe lava le tuelon soifuanga malona o langa. Malona si o mangala ye. O lai e le tua. Ua i loa fo e le tua le taimi. E hit e le rock bottom. A Matafeo na sui ai rono mafau whamara na loto. A lai e pe lava le tua. Pau lava ngā lua ngā tā ua uso. Ta talo oe, ta talo a umoia. Ta talo, ta ua. Wai le mai loa e ta ua ala o le li. Ma le taimi o le li. Ai o le mana o le talo. E mai e toi ta whaili fina ngalo o le tuolta ma i le tangata e ta talo mo le tasi. O seo tua fine la. Ta talo pe i ta ua. E alu waso sau waso. E eilo na aso ma le li e toi whatasia i eila ua. Le aso sili na na manaia. Au taimiri ne ia sa au whapena fo ia wile lalo langi sa au ia. Wa fiwalo ta mamalu tina misi Atua. E wha mai alu lesi putalinga, alu lau sa ili, alu lau pope, ia na le tu matali misa, ia almela ia, sole. Na le tu watu ai tō, na le umal misa, tu e sau lalo vaya, tu e fo ia i leo langa mena ia i vai aso Atua. Ia e paula va leo langa. Ai whawhitai i le Atua uso. E lau pese le ato i tātu. Toi mo moli mai la de pese na le se fe au mane ya mo tatou umalawa au mafuta le nei tula o si mela fa fonga i pese la le ma nei ya le li lo o tua ya o si mela fa fonga i le pese o Filifilia mo tatou le nei time Te oe o tuli vai uma Inga ngana uma matunu uma Le tupu oe o tupu uma lava O laua fio e o le mana La e laua fio i inga Tai ai Yesu I loa lofa sau tu alasi Tu maua tu lo vi inga I le tolu I potasi Romana atua malava Langi male lalo langi E pa ia lau a fio E o le fa avavau Atasi O lopa ianga e a tulasi Ele liu, ele lanu, ele a ufo ile ngangana E mata uti alo mana E vi ia oe I mea umalava Langi malela lo langi au foafoanga Le pale li o au ngaluenga o le tangata
Paafeta iau ngalue na mamana Paafeta iai Yesu Ilo alofa sau tu alasi Mawatu lo liinga ile tolu ipotasi Romana Atua malava Eile langi male lalo langi Epa ia lau afio E o le whaavavau E pa ia lau a fio E o le whaavavau Ia le temene nei tali mai o tātou whāsalalanga o lo mawhatasia pe mariusa i a John Voa Amituanai mai i Samoa. Ia o wafori whātalatala noanga e winga i lana tāleni. Uso, malo whai o le whaiva. Manuia le atua i lo tauti ngā. Paulawa sina whautuanga mo au le neitula i a te oile uso. Tu mau pe lava ma wha maoni i lo loto. Aua te manatu mā i le tāua o le tūlanga wa Filifilia ai o e le atua. O le tau wivi ma le whilinga i le whaingo fie. E iei popo ngām whainga tā e lui nai lo wha maoni i mea iti e te mori maua i le lua mawhutanga ma le atua. Pese umalawa neu e tusia. O lau mawhutanga lea ma le ngangpa ia. Lau mawhutanga lea. Nela wa sa saa mai nei. Nela wa inu wa re toa tele. O sa moa ma lau whaafonga. Wa inu maa ai ai. Ma wha longo iai ma mori ma wina. Le ngā ruwenga le atua e ala mai au pespisenga. Ia manino fo i lau wha longo. O na ilo loto i le wha maoni. Ia o pese. E te pese ai molo soifua. Ai le ngata i lea, le atua malana ia fo i whaafonga mai, le ase ngā luenga Ioane, o le ale pese Ioane, o te fia whaalongo i aire nei aso. Pese tā ua lava, pese lo loto, fia i le li, pēno tā ua, leo langare nei, po fia lava ta te whi alo whai ai, ta te lawe vea lava i maa li fili, e tongi lava o li fili te mi ai pau lava o lo tāwhi. Tali pēr popo ngā nem whaingta. E ati e ai e le nganga pa ia o i lunga. Ma wha mā losi e lo tangata whatau waa. Lalana o te wha pai manu o tuai te alofa i ati oi. O le waaina wha le uso. Ta te ainga umalawa i whasalele. Whasalele oi whasalele a. Ai ole e tu salave pe mo tau ia fanga ile ia sanga malano mapua ia e paula vala mo to nu e muri matau ai e yo ole moni ma wina o pese ese le mana ia le ngalu wenga fa wina le nganga pa ia te o John aua e te manatu ma ia tama fai pe lava e au mai e le atua le tasi foi pese fou ma upu. Ia te oi, moale mele e ne. I la ulava ia mai tau atu. O le au fai pese le whanonga i Samuelo. O le au fai pese a John ma le ngang pa ia. O le mane le ala fore na. Au whaalongo i pese ne. E leo ni pese i whaintu usies tangata fore ti ngare loto no fo lau langi. O le loto laulangi, e sau, e misa.
a o le loto te tonu ia Iesu leo maua. E sau, e file mu le momoli e file mu. Le ngā ruenga la lea le atua o lo ngā lue i ate oi. E wha mai le mamafa o le avenga ro e afe. Wha mai. Iane, matau tia o lau tala mo i lava. Matau tia le mālosi o le atua i ate oi. I lau wa ai i le alofa. Ai le nganga le lei o le atua. Ia, ona e sausi aso, ia, sauni fōre o lau whainga malanga masio wa tali i sila, po la fwoi fuafuanga e, wa whalau tali no o lau tāleni. O le ala wara tāleni tu nātua le atua, whamaoni e, whamaoni. A leanga, whangita, o e tau no whale atua ia matoi, whateu teu le lau tāleni. O whae unga umawa o pese matali o pese nei te tali ai. E se mana ia. Ia oe lava ia. O le tangata ntusia. O le tangata nai whalong. E se mana ia o le whaapale ia marwhai upu mua tali, lua tali, toru tali. E mana ia. E pei lava tawai le whaleo. A tal pese lea. Peo te mawhau le whauino le whaleo. So le. Ia. A matana na ati mai lalo ia lau o le whale. E o alunga le tumutumu mo pipi I whatasi. Nga whatu e māneia te le lau tāleni. Uso, tala noa pe o lau tāleni o no le siau o oi. A pe lau avea te le o taimi fo I le māneia o le tāleni. Tō tuatu ate o le tūna na. Ia, whaatai te lea me kai e lau sumana. Whaafengainga mo te mainga ma pautuanga mo lo nei. Tangata whaatawa. Ia le ngata koe lea o le anga ia I luma o la tāleni tau a matamata. Ai, o te fia pai ai le tūlea lau sunga le whawhengainga ai o le atoanga ma tu whaatasinga o la pali mua lea. Na tu whaatasi se tasi o tamari I walau logo I nei le sunga ia Romeo Samoa I o le whaatonu po le ripule fona o le Dr. Rome Production I nei upolu I nei vai telefou le fio anga lo iai ia o se ano fo e whaasino I se whaafengainga o le e whakasa. O le winga o la o whaeloa atua ia. E se le I o wale studio le sunga Romeo na pue ato e lau volume. So andi fo ia le uso. E le pau o le tauna tuina mai e pue e le siki. Ia o le mo whaelau iloa atua I o le ile nga mai mole la no langi I tele o tama whanau o lo tawatia e atu pe o mātou ua rauinoa toi I le studio le sunga a Romeo Samoa ai e maria la usau noanga paspa pe o no whai atu la matanga o pese mai le nganga o le tua ia o le o pati fo I o fule fati ma le winga au tu nei pese e pero no fa tu la sunga ai le I tu si le pese o fai la un talo I le so ani mai le pese na e uma fo I o fa ngora o fa ya tu a le tamale alo pale o fai ai pale balingi o loi mata talo fai ia o la usiti la e se fulu tol pese o lo mafau fona ia avea lo leo e au nga wa kele fo o tele fata wanga vale ele taleni inisio uso ma tu fa ai o le wingo la o tele fo I pese teine o tele
pese isi mea ma tulanga whapena. I whiawhianga le nei o langa ai o Filifilia ya uia le a velo leo e iao ngā. Le anga o le tāleni pia ono mo le maula msunga whawhengai. E le whapea no tupu wa e ma le tāleni. Whafua se i wo matua wa whailok to rua ma lau whanau. Ai tolu le nganga pa ia o le tua soifua le tāleni lo lotu. Le nā lai no utusia pese ia. O le taimi nei e matua i te leo pese nei la wapi pese le whale mai atu lau. Malo, Manuia. O tā pena so se mea runga le ia e fufua fo ia le talau seleni. Wa matapuni le o tele nga kapuia nge ia matu. Ia mama tatipe la lo tongi o tatu pengar be. Ia o le winga la tala la sunga fa fenga ia. E se furu tolu pese o pese o mai vi ia mama o lunga ile le suafa pa ia tama. Amen. Ia ngata ai na ia ina nganga. Ele mo le malo le tua. Ia aolo iai fo ila ma le vii o la u ma le whainga luenga. O te whainga luenga tunuti i TV todo. O te whainga luenga skulati lau sunga al whapengainga. Isuli, malo. Ngan venga kamasawa. Talo whai so. Isuli, Manuia. Whainga luenga le te mine i o se skulati. Ai o kangorora ia. E na o se fulu tasi, se na o se fulu ape se na fufu e tu. Ai ko ka kuaia le sunga no meo ia pesi. O le mole mauona le uso i langa ia kusanga o fai mai ia sau fa. Ia la ku fa ki la ku. E o mai fona pu e ma pesi se fu. O me kam. Ele ingi si pesi se lua fa as fulu lua. Ya ali para se lengi la sum. Apa mai se kongi mai si lua fa as lua yo pesi. Ora voli baua la sum al e se fulu tasia la pesi. O vi ai deli. Ai o le pese lona o le si pese le se fururu ai pese. O le pese na utano tus. Pefe one e sa unoa ele femi i si utorua le mano. E po ngai pe e fina wai mai nganga e rua e. Talo fai. Nga ke ni e alo singa na u. Ia le langa o kusia e no mo le pese o le ngor pese na on fa fina no mano. Ia ma se puli mu. O le vi ia la u falfica a kusa o kango. O le pese vu le vi ia le TV to. Ia talatu na ma le nga fa no. Talo fai so le. Hello e alu lava ngā luenga le ngang pa ia le mawhai o na tau fia le tangata no na malosi. Amen. E sili fo i lava le ngā ruenga le musika le ngang pa ia i le loto ma le nganga o le tangata. E whaataa fo i lava i le ngang pa ia ma whauwhaunga o le tangata. E whapa ia fo i lava fo i le ngang pa ia le si ufafonga ma le leo o le tangata ua iai o le launga ina o neilangona. Wa e whaunga au malawa i le atua. E whaonga umalawa i le tua. O le leo le te leo ia i le popo ngā mwhaingata. Uso o le leo le nā o le manu malo. Leo nā o le manu malo. E leo se tangata whapea ua whaia ina. Le ai. O le leo le nā o le tangata ua manu malo. O le nā ua e tofo i popo ngā mwhaingata. Ua e manu malo ma iai i ona onga. Ma ona ti ngā. Taimilane nei.
A vea lola o e whai ma whaateita inga. I le toa tele o tangata. O iai whaalavilawene o popo ngam whainta. Ia la tofu o na manu mā lo mai ai. I le whaati ngā ma wha o so songa le fili. O ese lo fia fia I lo leo o upu ia o whaongaina I au pese. E link umalawa I te tonu e sau mai lawa tu spa ia. O nai lo ai. It's very inspiring. Very, very inspiring. Wa e whaia o mea sili mo le atua malo na whinangaro. O le ala fore nā, toi titi lava a tole ta se fulu wafe o subscribe. O tangata ia e subscribe ni o pese ia, talo le maa neia. O le au ngā, ia male awa onga marifa amalo si au o lo mo moli mai ai. Maa neia le leo, fia I lau tale ni uso. Aua e te wha vai vai. Wha maa losi e teu lau tāleni. Nau a teu ele ngang pa ia lo loto. Ngā lue la ia e wha fia loto ua maa fatia. Ma pui mai loto uru ngā li ia tupu mai wha lave nei. A la ua lato wha longo. I upu o pese a John Voa Amituanai. E sa alo wha mtalanga. O le ala furi na maa nei ai ia le wha longo le tunu ia misiru ki sua yaso ia whapena foi ia whaitete pesa tamali ine e sau mai lava foi la ua pese e ile au ngā e mo I lava na le whitawi taimi sa fo lau ila wale ia ai ei fo le au ngā te ile au ngā na vesi lava te I lava toi le la ua misa sa fai toi teu fu ila vai la ua ia lau best friends fu tatou tama lau matua nala na tu fa tu yuso ya te o se tu watu ile nai tu o le to tele il mamanu la tunu mfai ma fu tamai fe mai ia le usila fe mai keep up John and God bless you and your talent good program and on point encouragement pastor Manuia fa Manuia le tua mo le tale ni matango fie ua maua e le li o John ia o toa le ngā o le langi le nā ia lavo fe mai ia talila tau a whao whapea ia malo I lau sunga God bless you and your family ia whaftai tele lava Manuia ia ono le tāpo kalame o oti le tātaimi o nei fo e fuafuanga o le nai tū ai sausi taimi ia tātou e whtala noa Io se aso le neiva I aso po tai au e winga le tāpor kalame. Ai se tu watu I lau I tu. Ia e sau upo fo I le pa ia mal mamanu le tanu whai na mafuta mai. Ia, ma sau wha amaro si au fo I mo aso tina. Ia, wai. A wate umatara noa ta ualu oi whailau me tau wai. Ai mole mana wa o whaatari toi. Lu aso futa a whaile aso tina mātou. Ia, uso, se tu watu le nai tu mo wasau, upu mo wasau tina, mo nei tina lo latu wasau. Ia. Ia. Paftai tu lave lau sunga pasta. Ia. Ole ola ukan kwa ole tu sata o fu fai pega. Ole sai mingi ama le kofe tu le ida fia. Tu wa Ole ia ole apa ya Paula tu walalo ile pa ia male mamalu ole tunu o sila fa fonga mai fo ile nei tu la fiafi e tapa kalamela sungal fa fenga ia bongalo ya ka ikare upu fo ngal e bongalo ka le upu fungane fa pe e winga kana fungane nai tangata o lo la to iloa awake fa nga ka ika ai lo fa mai fa nga ai fole ia upu mai le nga o le li inga upu ti ai pese fa tau pa ama ila lo ta pu sa ta u pa ia le ai mo moli tele atu la u pa tele ile pa ia ma le mamalu
whapena ona ko meni mai, ma whamanuia mai mo le tāleni. Ia paula utala ia o le tāleni o te vi ia masanga mawalunga i pea le vi inga o le tua. Wa na o le paulea o le mea ia fio e se ai malolo ko ali. E whanele e atu tātou le vi inga. Malo. Ilona mamalu sili ese ai o la utala i le pa ia o le atunu. Ia, o la e whamolmole, ia, ma le anganga whaaloalo lava, ia, a tau alofa ia taita, ia, o me ane sau like. Subscribe. Ia, o la YouTube channel nga e anu i lo ingoa o John Vo a Amituanai. Ia, o le ingoa po ia wakango po ia kurungo le Facebook. A lo ingoa i whaasa moa, o Ioane Vo a Amituanai. Ia, kia John ia i lungo le Facebook. Mo moli te le atu ia le la uwhaftai tele, la usunga le whawhengainga, e maise o le whaatonu o le tātou wala leo le ngata fo i le naitu, ia au lo ua manoa wha auro fo. Ua maua le naitu la fiafi, o le whaifua le tafa atanoanga i lunga le ea. Ia i lava le isuafa panu malo Yesu Keristo, i la o tau whaaloalo mawalunga i tu sai mani whaalau loanga o le tālenia le au na whaatauwaa. Anga le lei Atua, oa i le Manuia ma le tu whaaletino e meisio whaaleanganga. Ia utu uina pēra la utu pasta tu sai malau tofinga whaawhengainga. E meisio le pa ia mawalunga o le au whainga luenga umai tonu o le ala leo. Ia, e meisio fo i o le mai moanga Samuelo le netu la fiapi. So se tu le manu o le neke lope, vai lolo fo'i le mai moa whaafonga mai so se whaawhengainga taulangi, o whaafane le manu, i so se tovine i le nei, i so se tu le manu o le ke lope, ia whaamolmole talo mai mo Ioane mo a Amituanai, ia sanga tau te leina i le tuala tale ni la o tu talo, ia e tau wā alawa le au auna, vai, ia e te talo atua ia angalelei soani mai ma talo mai mo ita. Ia e le netu la e momoli whaatua atu o lo paanga mo tina malava Samoa. So se tuli mano le neina lolangi o maua mai ei le nei whatanoanga. Happy Mother's Day to you all. Ai mai se o tau ainga. O tina se o tama o nisi fo i o unuu. Nuu sa waifanga i le whaasalereanga, ia se matou nuu i nei marie, le pito se o tina i nei upolu i marie, ia ma le pito se o tama i sala i lua i le motere i sala whai. Ia, ma le maunga o wharani lau te nofo ni ngau tai Paris. Ia, a le leile atua i fuafuanga malavo le ne fiafi, te lava i lau sunga le whawhengainga mo le amanoa, tātou toi whelongo nai fōi ma a tono sesi a tiapia o le katiuke a kore pōle a whao ngā mo le tapo kalafe. A tōle a te lava i lau sunga, a maise le fionga le whatonu, pa ia mōrunga o nau whainga ruenga, pa ia mōrunga o Samoa whaonga mai le nei tuka, pa tele mo lo ua manoa. Ia, Samoa o le nā wa outou whaafonga, ia, o John Vo Amituanai, o le tasi o alo ma whanau, o le tasi foi o auro, o lo i te tonu o lau ele. O le tāleni wa whaongaina le tua e le tau matero na whaongaina. Ai o le tātou te talo, ina ia maua pea e le alo, le marosi. Ia o wafo le tausiaina o le tua ma le whengainga, o lo o ia o na tausi. Ia, masiona atalii, masiona ainga. A o le nei teimi Samoa, whaafitai le mafuta mai le tātou Porkalambe. Ai o le a wha mawai atu i le tātou mālo whaalalongia o nolo tuatuangia le nei teimi,
ia ai tatou mafuta mai pea ia mo sina afaitu la pe fast full minute ona mai elo tatou pokalami al taimine nei John vo Amituanai uso ma lo lava fa manuia le tua ia manuia fuafuanga toe ia manuia fo ile so tinali nai tu alo fatele atu mo to uma ta felo i malam mo ataiau so i fua mai manuia ila fiafi ile lo fo le tua Tai la pasta ia va penai ona fai. ia Lo fatele tu poi pa Ia. ia. Tua. ia so fo ia uso ia so fo Ia pa te va pasta. ia fa so fo ia o le pese la le usi mai no fa sa Manuia pe alelei ona fuafua tau ave Yesu lau savalinga ua umalalala le olanga fo ia fai mai le ia e tu mawai soche e sau ale fili i ona pone e faulala ia na mai le o lato uma o fai a melele to angai pene ele tau mate so tau I mai lunga ioe e moni lava le olanga fo ia fai mai le ia e tu mawai soche le sau ale fili I ona pone e faulala ia na mai le tuanga ila tupulanga ile tele oni awala awa o Yesu ole fa ole tang o ia fo ilea ole ala le olanga fo ia fai mai le ia e tu mawai soche le sau ale fili I ona pone e faulala ia na mai le mea uma ale lalo langi e pala o I talo fele tangata o pulo na locho yana oa uma lava talo fai lona anganga le olanga fo ia fai mai le ia e tu mawai soche le sau ale fili I ona pone e faulala ia na mai le fai mai le ia e tu mawai soche e sau ale fili I ona pone e faulala ia na mai le te olanga fo ia fai mai le ia e tu mawai soche e sau ale fili I ona pone e faulala ia na mai le e sau ale fili I ona pone e faulala ia na mai le ia talofa lava ia o le nasa o tau whaafafonga ia mawhatasi mai I le tatou malo whalaulangia ia le sunga ia John voa Amituanai ia o le taimile nei ia ona o le aso whapitua fo'i mo tina umalava o le lalolangia le ngata ilea ia mo le na o tina fo'i o le siwafonga o le taia fo ia o tina o Samoa malau whaafafonga mai ia tāle tu las fulmari lua ia ona tatou te tea lea matau mawai ia ona toi wheroa ia fo lea se tasi o malama o lo momua I le lofa mareanga le lei o le tua a o le aso le nei e tāua mo tina umalava o le lalolangi mo oe Samoa e maita wina ia o ngā nuenga le lei te tono lo wainga e vaai e fo I le whanau ma le tamaa le malosi o le tina I te tonu so se a inga lava. E I teimi popo ngamwhanga tau le oranga I le mawhai e tātou o na whitutu nai. Tātou te le sao mai e fo I le anga mawhaing tā. Ai oro I le malosi awina mai e le I a te I tātou. Tātou te whai ai o ngā ruenga ina ia mao poopo ma mafuta ma a toa I ai o se whainga o se a inga.
O le lofa mareanga le leo le tua, e maua mai fo i te tonu o upu wa ia o na whetalai, maua wha Manuia ina ia te ilato na lato tus tusia o upu o le whengang fau, po o le whengang tuai. Wha mai upu e wha pē te tonu le tusia Proverbs. She speaks with wisdom, and faithful instruction is on her tongue. She watches over the affairs of her household and does not eat the bread of idleness. Her children rise and call her blessed. Whamanuianga nā mō le aso tina tātou te vaai ma te patau lai iai. Whamaino le upu whapea tonu Isaiah. Le tusa Isaiah fast fu matase whai upu sfuru whapea. So do not fear, I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. To all the mothers that are joining us today and tonight, and yet, this is the chance to start all over again. Every day, if we need to. From the inside out, we can be transformed and our hearts renewed. We can remake ourselves with the help of the Holy Spirit, who is our healer and transformative nature of Christ himself. Jesus died on the cross for you. Jesus says he loves you and he promised you a life from the abundance of sin, victory. When hopeless comes, we don't know how to react, but we lean a lot into how we feel than how we should overcome the obstacle of the trouble. In Christ, he set us free. We need to hear the truth of Christ's promise for us today and stop the cycle of hopelessness that is defeating us and the abundance of sin that is continuing to fall on our shoulders. And we eat every single day, and we become overpaced by it. All we need to do is to set our focus on Christ. This is Mother's Day coming. Yes, some of the mothers, they might face the pain of the reality that I'm married, but I don't bear children. I respectfully will say this to you. It's not my will, but it's God's will who sees and understands what you're going through. God has a plan. In the Bible times, as we read it constantly, it reminds us that even Hannah, even Sarah went through the same trouble. We need to set our focus onto God and to praise him for the love that we have. The Bible says all we need to do is to get on our knees and pray. His purpose is all of this, that they should seek him faithfully. Seek him faithfully. And I'll be honest with you, it sometimes it's challenge. It's hard. Because it's hard to survive when you go in the desert without shelters. Life is like that at times.
if we just live in life without a shelter, we can easily become weary and painful. Is there any area of your life that you need to repent and receive freedom from God? All the mothers understood who they are. But it's what is us do today, they need encouragement from us. It's hard being a mother. But our encouragement should be like, mothers, be still. God desires relationship with you and He loves you. He is pursuing your heart. And He is pursuing all of you mothers now. Because He loves you. O lea aua e te whewhe, o wā o loo tū mau le tua I a te oe I taimi umalawa. E matau le ata mai, e whewhe fo'i o le lofa, o le Amituanai. O le vaaile nā e wha malosi mai e le tua I le tangata, ua awa o wina I le wha maoni e le tua. E le vanua e toi maua ma toi a matai o le ola tupu wae o le tina I le ainga. I aso umalawa, fe mai e whawhea ngai o le tina ma puapua ngā ma whaingta, ve vesi o le mawhawhau. Fe mai e ti ngā o lona loto, o tia, tangi masusu. I le popole, I se mea e ai o lana tama, ma le whawhanga ina o lona ainga. E mawhai o na tātou whaai I le lau tele o le alofa o le tua. Ai o le tina fo I marana ua o ngā e sili atu lea o na le leima tāua, I le o langa o le whanau. Na maliu Iesu lunga o le sātauro o na o oe maa. Walatalata mai le aso tā ua o tina. Walatalata mai le aso tātou te whawhitai ai le tua. More nei tau sanga I o tātou tina. O le manatu whapea. O le taimi lava na whānau wai le tina I le pepe mua mua. Mo a mata ina o na avea o ia ma tina. Ai awa ai fo ila I le taimi o le fianga I le aso le tina. E wha Manuia lava le tina I lana whanau uma lava. Sia utama. By laying of her hand on each one of her children, she is blessing them. What she received from God, it was power of the Spirit, the rich of His love. She wants her children to understand her heart. She's not counting her pain and her suffering, but she's counting her love. She wishes her children and her family to be best. All of these things God asks us to let go of. For a mother, like I mentioned earlier, is worry. Trust might be the most difficult thing for a mother to let go because it's constantly challenge every single minute. From little things like running out of milk, late to the kitchen, a second late to get you ready for school, to second ready to warm up the coffee or tea, to prepare a meal for the family. But in the love of God remains the same for our mothers.
See, God desires our trust. God desires mercy. God wants to know that you are loved by Him. God don't make no mistakes because you are a mother. He understood who you are. He wants us to rest in His love. He wants all the mothers to rest in His love as He promised to care for each one of you. Matthew chapter 6 verse 26 to 27, this is what He says. Therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. It's not life more than food, and the body more than the clothes. Look at the birds of the air. Do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? You are too valuable to God. Can any one of you, by worrying a single hour of your life? It's a powerful word. Jesus spoke these words. What worry or fear, whatever worry or fear that you're holding on now, let it go. Once you let fear and worry go, your health become more and more strong and much better. And you can be the mother that you always want to be. But what is blocking you now because of fear and worry, of fighting, disturbing inside of your beast now, mothers? Let's try. Let's try it every second. Let go worries and let go fear. Your children and your husband will see the difference in you. But it's more than that. And it's difficult to do. We're not only human, but it was something that was added on to our lives that we never experienced before. And we dealt with all these obstacles of life because of the fall. But mind you, God is there to help you, to show you the way. And how can you become like Jesus in peace? O mea wa whitalai mai ai le tua, ia tātou le whanau o na whaamatu watu mo se tina. A tonu o le papole a vea le mamai I te tonu o le loto. Ai o lo whitalai le nganga pa ia whamai au mai o whaanoa noanga. Na te suia I le oli oli. O a fo I mea na iti e te tupu mai te tono o le ainga I le soifuanga. Aua le siisi ia I lunga I le tala noa I le ita ma le fia fia. Ai tau mawhai ia nā tia o le leanga. Ai whaaia ina o le lei. I le ale awala. I le manu mālo o lo loto. Mai I tofo tofonga ma whaau sosonga. O mea umalawa nei ua lui ai o lo tātou wola whaatua. Mana o lava sātani ina ia leanga le manawa o le tina. Ar whina ngalo le tua.
I le mawhai o na malu e lue. E tū mau pelava. Whiu lava sa taini e whapopole le loto o le tina ina ia oti o le whanau mai o le tamatiti. Ai leo le whinangalo o le nā o le tua. E sila sila toa le tua le o nā lofa mareanga le lei. It is normal for moms to manage a million things all the same time. A part of us likes to have control because it gives us a sense of security. But is that security false? What happens when circumstances are out of control? When relationships are broken, our children are sick, or there isn't enough money in the bank to cover mountain bills. See, when we allow worry moms into our hearts, we become anxious and insecure. More often than not, we allow concerns to debilitate us, to rob us from our sleep and kill our joy and destroy our happiness. We don't have to become weary if we remember that we serve a God who loves us dearly. We don't have to become worried if we trust in God. Maybe some of the mothers are going through hard times in life. Regardless of the situations and circumstances, God's still in control. Our security as moms is rest in Christ alone. Yes, we may not understand it all, but one day we will. And that's why John 14 verse 1 says, "Do not let your heart be troubled. You believe in God, believe also in me." Those are the words of comforting from Jesus to all the moms around the world today. Trust in God. Trust in Jesus. E masani lava mo tina o na pulea o na loto. E fo yo tina di taimi ua fai o le loto i le olo. Ai o e pau lava o le tina ona e whapena lo lato soifuanga. A vai vai o malingi roi mata. A whanonoa malingi roi mata. Ai ati ngā fo le roto. E whiu I tātou e whana nai le mwhai. Ono le alofa le nā ma le o le tina I lana whanau malona ainga. Peo se manatu nā e tu ina atu pēr e tātou au mafuta I le nei tu la. A o lu mana I le wha manatuina o le aso tā ua o tina. Ia iati o tau le lofa mareanga le lei o le tua. Ia o tau maua o le Manuia. Ia whaapaleina pēr o tau e le tua I lona lofa sili sili ese. Ai o le asa ili se tatou pese tāsi wawai ai a foi o le tatou mafutanga. Ona toe foi malere tatou whasara launga. Toe se folu minote. Ona tatou te alea ma
tau mawai i le lofa mareanga le leo le tua. Samoa, wala talata mai o le taimi, e wha manatu ai le tāua o le nei aso o mautu. O le aso fori nei i le ia tātou. Ta māma whānau. Le vi whawhitai i le atua o mo tina umalawa. We're going to play these songs when we come back. I'll close it with a message. And then we say our farewell. The same song that we listened earlier from John. Yeah, we're going to listen to it again one more time. And then before our program close for tonight, awane ngalu. Yeah, e foi nei tina wana o ila to bo mali liu o la to wava te to lua. E foi popo ngam fainta. Ia ai o re tua lava ia lofa lava ia e tu maro na lofa. Ia o re temire nei. O re ataina le peselea. Whanga solo e tato por kalame se tali tu la sfurmarelua. Ona tato te alea matau mawai. Ia, o se mai ela whafonga e le pese o Samuelo. Taleni ua Fagalio, fau au fau poi ma fau fauma, foa ina mai elo anganga, ilo unei anganga, ia mau Whawhitai whaea. Nā tia ole tangata tu maulona Tuavao, ai whaafoi atu o le vinga, i le atua e o le mana, o laua whiuna e au mai, o te au anga tuai. Whaafetai Yesu, I loa lofa mai.
taleni wafa'afetai tamailo taliai namai o te fia pese pese ai mo vi'inga ilo umatai o nisi fatuma o iai o ni fautuang mawai-wai Ia wa toi lima nei minuta tāle le tulai se furu ma le lua, ia e whaongai nei minuta lo toi. Ia wā fuisina upo whala e au, ia mō nei tina umalawa o le lalo langi a tua re ngata lea. Ia o nei tina o no ma futa mai pēlawa i re tato lai vere nei tula. Let me talk to you about mothers working hard. Mothers working hard. What is at the core of motivations? We all have things that motivate us and reasons why we work hard. We are easily motivated by money, affirmation, and admiration. We might want titles or big promotions. As mothers, why do we put our hearts and souls into our families? Let's think about that. Why do we put our hearts and souls into our family? There is no financial gain, and rarely do we receive affirmation or thanks. Do we do our best so that the world thinks we are good mothers, so that our children like and appreciate us, so that the world will admire our efforts? Colossians 3 verses 23, this is what it reminds us: whatever you do, do your work healthily, as for the Lord rather than for men. Let's listen to one more time. Whatever you do, do your work heartily or healthy, as for the Lord rather than for men. What motivates you? Do you work hard because that is what is expected of you? Or do you work hard to serve and please God? Whatever you do, do it happily in worship to the Lord. He is the giver of our talents and abilities. He is the strength of your work. He is the strength of your strength for you to do your work, and the center of your creative inspiration. It's very clear. The Bible reminds us, is God, not for men. Motherhood is just a gift, such a wonderful gift, a beautiful gift. It requires selflessness. It requires work. It tests your patience. And sometimes the days feel really long and no one wants to live in it. But the days that you are knee down to keep
changing diapers for your children and feed them, it pleases God. And all the hours that it adds up, serving as a mother, it just breaks my heart. They're such a wonderful mothers. But as the world that we're living in, as we witness many mothers are mistreated because of the man wants to be the owner of the family instead of a leader in a family. Soon you will be entrusting others to care for your children. And eventually asking your children to take care of themselves. I say just like an eagle, feed. In its time, the eagle has to break the nest so the babies can be able to fly and experience and explore life and to see beyond the creation. They say the heart of the mom creates a new life for a new child to experience love, peace, and joy. To all the mothers that are joining us tonight, today, this is your day. God bless this Mother's Day for you to be recognized as a wonderful mother who ever lived and served God's planet. Yes, in history, Anna Chavez started this day here in the United States and carried on to the whole wide world. But not many people around the world celebrate this day. That is on their own. But for all of us that we celebrate Mother's Day, remember that mothers are so important in our lives. Without Mary, there was no Jesus. Without Mary, there was no Jesus. Imagine all the men around the world that is looking at their children and looking at their mother says, leave me alone, let me drink this day for you. That's wrong. Don't do that. Put the alcohol on the side. Spend time with the family. Very, very critical time. Because when we spend this time drinking alcohol and party, we owe that to our kids and our wives. We owe that to them. They need that moment. They need this time. And yes, God is good all the time. God never fails you. It doesn't matter how many times you fail. God always there for you. And that's our program for today. And I hope something that we mentioned tonight on this live that will spark any moms that is going through worry and fear. Let it go. Let it go. And I hope maybe sometimes, that the mothers are just being who they are. They don't have that relationship with Christ. And I'm inviting you to the water. It's up to you to drink. At least you walk up to the water. Make that relationship, seal that relationship with Christ. Invite Jesus into your life. It doesn't cost you anything. It don't cost you anything. Make that choice. Receive Him as Lord and Savior for your life and your family. May God bless you all.
Have a wonderful, wonderful Mother's Day. In Jesus' name. Amen. La tatu fai uri talu. Let us pray. Le tua lo mātou tamapa ia. Le ngang pa ia lo mātou fisoa soan sili. Yesu Kiriso lo mātou ali I mare whaola. Paula vale o le tau mo whainga re tangata whaatawa. Mare wha moi moi I ati oe ete tau ave I le tasio se kone o o mua. Alofa ngia tina umalava o le lalulangi le neitu la. Wha manuia I ate I latou. Wha manuia ana le walofa marawanga le leitu. Wha fitai mo tina. Wa tupu tāna la wai lo finangalu. Lo mātou tamapa ia. Whamanuia I ate I latou. Ai le ngata I lea. Ia manuia le aso tina I ate oi tama. Ono Yesu Kiriso. Amen. O re nā tato po kalami mo re nei tu la Samoa. Manuia tele lava le aso tina. Soifua ma ia manuia. Ono Yesu Kiriso. Soifua. Unreserved, unrestrained, your love is wild, your love is wild for me. It isn't shy, it's unashamed, your love is proud to be seen with me. To be seen with me. 'Cause you don't give your heart in pieces. No, no, no. You don't hide yourself to tease us. Uncontrolled and uncontained, your love is a fire burning bright for me. It's not a spark, it's not just a flame. Your love is light, and all the world will see. All the world will see that you don't give your heart in pieces. And you don't hide yourself to tease us, no. You don't give your heart in pieces, no. And you don't hide yourself to tease us, no. Your love's not for action, it's not a troubled mind. It isn't anxious, it's not the restless kind.